এই Police atum si bang case di. Ako abang neliphan nangpi. Kachini nangji lake. Dia neli le, la kacharap bun thangnat. Laso alongle Central Sericulture atum hem chikim pu pulo, amatsi hadak rong aso do thik. Amat Lumding Road KSA Simeon Rongphar atum laso ahut pulang lang, je department kevang ahormu ke itum khangdun nangji pu amatsi kham khedun nang, rong asor aphan apedodun nangji aphan. Seta dothiplo amat latum ladak pen si withdraw det amatsi department pen withdraw det amatsi Kokrajhar damjulo ta si Central Sericulture Department office damju. Aphi 2012 aningkan Joyram Engleng ahut CEM kedo ahut Judicial Court atum longle nanghanglo, pu ladak Judicial Court aphan longle pidam. Amat 2013 aningkan Joyram Engleng ahut dak ako dak eviction dak klemlo, damruklo. Amat aphi eviction det aphi atum Judicial Court atum hem nangchikim kelang, dobom dobom amatsi Diphu lason longle kithi pu a-committee atum do, longle kacherai a-committee. Halatum abang dak cherailo, monit pedolo don kora, don 31. Ta Diphu ahem aring kedo atum angse don 11 ke ave assessment kurilo. Amat neli along vanglo, ningkan isi aphrang. Lasi neli pudunlo, je court aphan kepitang alongle ke mo arnisi nangtum dam nangji. Eviction nang lo ke. Je court law pen, aron pen itum arka dunle. Lasi court pen order vanglo non mar eviction nangji, aphrang aphrang notice pilo pu. Amat court pen order vanglo non mar eviction nangji, DC, SP atum chelangsi eviction. Lasi, laso alongle aphan, ne aphrang pulo. Nangtum dak pen cheterek non along kaprek neli longle nangthip pipo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen tame, itum lagi sisi nangpipo, lapen ting tame bang pipi nangpipo. Kejor. Non ta piji, non ta kimpi bom atum ha. Atum neli aphan don 11. Sir, West Karbi Anglong ta lason eviction apa dari kan? Non itum prapjin pen la Lumding Road solar plant abang kepitang do, 5000 alongle ke revenue source aphan. Hala dak tame Bangladeshi atum Muslim pen Bongali atum kitum, ladak tame prapjin pen itum laso chiklo angbong eviction ji aphan klemji. Lapen irrigation alongle Bokolia along, hala dak tame kacherai pen ando pusar do halai tame itum prapjin pen laso chiklo eviction piji kiti halai tame. Lasi neliphan Ari Sarpo amen pen neliphan nanghanglo, lapen si neli dak ibomlo. Je kevangji arni Diphu ason arong surti pen chenglok along kaprek kaprek kachingthur asai kedeng ason West Karbi Anglong tame la ningkan pho Hamren pen chenglok West Karbi Anglong atok anu sai angdeng kedeng ponji aphansi nelitum pin kachingvai lapen ke arong tin tovar kelele adim, langme kelele adim, lahai tame kapachunji aphansi pini nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen keklem ponji aphansi chesik chedang ponlo. Laso along ke Bharatiya Janata Party ahin pen tame cherap chintu pen nangji pusi chunungri. Lasi party pen government cherap rapet pensi kam klem pon rapet pusi. Sir, non social media along kachethang pluk lang, tong Ingti Kathar aphan. Komatlo lake ne chini kake. CEM, Karbi Anglong CEM si kepen ne pula bangso. Nangtum hala case le lang noi, 2012 na. Police pen kachedam. Song throk atum, helicopter asong atum, central government, state government pen lamdon chetoklo. Lamdon chetokdet pen aphi alanglitum Diphu along police a-report ateng lo he. Police along a-report ateng lo alangtum effigy burning klemlo, me kailo. Hala Amit Shah akumlin me kailo, Chief Minister akumlin me kailo, amat police atum kham khedunlo. Halaso kham khedun ahut abang ke, mo pen nangtum kipu abang, imo police aphan otdet. Otdet si police pen chingvai holo che-otlo, amat lasi police atum si case. Neli jongjong thang case kipi thang kave. Lamdon chetokdet pen aphi alanglitum Diphu along police a-report ateng la he. Police along a-report ateng alangtum effigy barni klemlo, me kailo. Hala Amit Shah akumlin me kailo, Chief Minister akumlin me kailo, ama police atum kham khedunlo. Halaso kham khedun ahut abangke, mo pen nangtum kipu abang, imu police aphan otdet. Otdetsi police pen chingvai hurhulo, che-otlo, amatsi police atumsi case. Neli jongjong thang case kipi thang kavin.